RVA Jinghpaw man hpe n-gun jaw nga ai nu a hpunau ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga law. Dai ni gaw, Karai Kasang shanu nga ai hpe tatu hkam sha ai ngu ai ga baw hpe jawm sumru let akyu hpyi ga. Karai Kasang anhte hte rau kaja wa shanu nga ai ngu ai lam gaw, shi hpe chye na lam ni a ahkyak ai npawt nban rai nga ai. Bai, Karai Kasang gaw Madu Yesu galaw shatup lai wa sai lam ni mahkra hku nna, shi a hkum hpe shadan da nga ai. Karai Kasang hte hkrum ai ngu ai gaw, mungsung ga tsun zawn zawn she nga na re. Karai Kasang shanu nga ai lam hpe anhte myit garaw hta hkam sha ai lam ni, mahkawn mangwi ni hte kayau kau chye ga ai, aten daw kadum mi lamang byin ai zawn shadu chye ga ai. Kaja wa nga yang, Karai Kasang shanu nga ai lam gaw, tinang a manang wa shing n rai, tinang a n rum n tau wa jang, tinang hte rau nga nga ai zawn sha nga nga ai. Karai Kasang gaw anhte kaw na galoi mung n yen mat wa ai, anhte hpe n kau da ai, anhte Hkristian ni hta malawng maga byin chye ai gaw, gawk langai mi hta sha tinang a manang wa hte nga taw tim, shi nga taw ai hpe n dum n chye kau, malap da ai zawn, Karai Kasang anhte hte sara mi kaw sha nga nga tim, shi a myit htep ai hpe n mu, n dum kau chye, malap kau nga ai. Bai, ga shadawn langai mi, nang na manang wa hte shaku langai mi hta sha, ndai maga, wora maga jawm du nga tim, nang gaw na a computer shing n rai lama ma hta myit ju nga mat nna, na manang wa nga taw ai hpe pyi malap kau chye ai hpa rai nga ai. Dai hte maren, anhte mung ndai mungkan prat a lam ni hta chyu sha myit ju nga nna, n rau n htau rai nga let, tinang a ntsa hta pyi grau myit htep nga ai Karai Kasang hpe malap da chye nga ga ai. Ndai zawn Karai Kasang shanu nga ai lam hpe hkan dam ai shachyut ai ni gaw lata kaman bai nhtang wa na n rai. Karai Kasang hpe tam ai ngu ai gaw, shi hte hkrum na matu rai nga ai. Tinang a myit hta hkan sha ai lam gaw, myit sut nga zawn re ai lam mahkra hpe kabai kau u. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang gaw nang hte rau rai nga ai. Kaga mungkan lam ni nang hte myit htep ai hta grau nna, shi nang hte rau rai nga ai. Shi a Wenyi dinghta ga hte shi hpe myit htep ai lam gaw, nang kaw na n pru mat wa ai, nang hpe galoi mung n kau da ai, shaku hta rau dung nga ai na manang wa hte myi man jaw yu mada let, nang shaga chye ai zawn sha, Karai Kasang hte mung hkrum shaga lu nga ai. Bai, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 139 daw kaji 7 hta, na a wenyi hte ngai kanang e hka lu na n hka? Na a myi man kaw nna gade hprawng lu na ma, nga nna mung tsun da nga ai. Shi gaw nang kaw na hprawn makoi madat ai manang n rai nga ai. Kam ai aten, kam ai shara hte bung poi mat wa ai nbung bungshi mung n rai nga ai. Shi hpe tam nga ai ni hpe shi hkum shi asan sha madung dan lu hkra, magap nga ai sumpan hkaran hpe ashat hpe je kau nna, shi hkam na Karai Kasang rai nga ai. Hpa na ai amyu mahkra a janmau rai nga ai anhte hpe shi hpan hte bai lakawn lawai la na matu, nsim ntsa shakut nga ai Karai Kasang shi rai nga ai. Eden sum hta Adam, Ewa yan hte rau kawa hte kasha yan zawn rai hkawm ai zawn, anhte hte mung bai hkrat sum lam n nga hkra, rau bai hkawm lu na matu shakut nga ai. Dai shaloi gaw, shi hte anhte labrang mading shakum mu ngu ai n nga na sai. Akyu hpyi ga, Karai Kasang a shanu nga ai lam nga nga ai hpe myit dum ga, Shakawn Kungdawn daw kaba 139 daw kaji 7 hta na, na a wenyi hte ngai kanan e hka lu na n hka? Na a myi man kaw nna gade hprawng lu na ma? Ngu ai hpe dum chye ga. Myihtoi Yeremia daw kaba 29 daw kaji 13 hta mung, myit masin mahkra hte ngai hpe hkan tam yang, nanhte ngai hpe mu na myit dai, ngu ai ga hpe mung dum chye sumru yu ga. Karai Kasang hkan tam ai hta nang hkrit san ai lam hpa baw nga ai kun? Yawhan a shangun laika 1 daw kaba 4 daw kaji 18 hta, tsawra ai myit hta e hkrit kan ai myit n rawng lu ai, grup chyip re ai tsawra myit gaw hkrit kan ai myit hpe shaten kau wu ai, nga e na mung tsun da nga ai. Shakawn Kungdawn daw kaba 27 daw kaji 4 hta anhte na lai wa sai ga hpe bai dum ga. Lam langai mi ngai Karai Kasang hpe hpyi se ai, ngai ahkrung nga ai nhtoi hte ting, Karai Kasang a nta hta nga nga lu nna, Karai Kasang a tsawm pra ai mu lu na hte, shi a htingnu e myit htan nga na, ngai ra nga nngai. Shi hte ga shaga u, shi myit ra ai hku nang hpe ga shaga na matu mung ahkang jaw u. Madu Karai Kasang gaw anhte yawng hte rau htep htep e nga ai, shi a ngwipyaw simsa ai htani htana asak chyeju hpe hkam la u.